Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi Indian gamsunga, India gamsung mun chom chom a boina ho neocha cha ana seikhom u hitin, ajeh chu India gamsunga boina ho hi ahung sang deu deuvin, hijeh a chu mun chom chom a boina ho jong hi ana veu hitin, ahinla hiche lah a hi eiho gamsung boina hi sotpen ahitan. Hiche bana jong chu Jammu and Kashmir lang jong hi eiho gam boi masanga kona thingnoi suhmangna dinga hi tohgon anei jing u ahin, tuchan geiya jong hi aboi jing nalai ti jong hi mu ahin. Aban le mun thum hin sei u hitin, tuletua India te aboinau jat chom chom jong chu ana um nante, hijongle aha boi dehsetna ho neocha ihet theina diuvin hin sei u hitin, i topic uva ina lut masang uvin tunia ihin seinauva chu Kuki Channel Facebook page a jao ding dan kana seiyin. Mi tampi ajao theilou jong i um nalai uvin, mi khenkhat chun na question doh ahi, abeilam vale. Hijeh a chu ahahsa deuvin set bol in tia jong hi ihin kidong nalai uvin, mi khenkhat a dinga chu hinge, hahsa maithei, khenkhat a dinga chu bei maithei ahin, hijongle hiche hi eimi jouse iga jao theina diu, eipao heho bou jao theina dinga hung kisem ahijeh a chu, abeisa hon jong nomo sa pou tin, ahelou ho dinga hahsa ahin, hijeh a chu abai thei pena hung kibol ahin, ahinla tua tuni video kahin sem masatna a jong chu anoiya video description a chu a link kakoi in, hiche link chu meh leu chun hichea hi nalut pei jeng diu, hiche teng chule na join thei u ahin. Hita chu free a join ding ahin, koi tobang tunia jong hi hiche video ve a ajao ding dan helou ho chun anoi langa thu kijihna description a chu veleu chun a link kahin pe ding ahin, bol ding dang umlou, Facebook a lut khelkhel jong ngailou, hiche lai chu meh le chun Facebook a direct a nalutna na join thei ahi ti chu ga kihetsah u hintin. Tuhin i topic uva ana lut leu hen, Uttarakhand ihet diu ahin, Uttarakhand langa hi tunnel ana sem uvin, tunnel ti chu mol khat hi avit uvin, lampi tua Manipur langa train lampi ho jong leikohom avu uva, hichea kona chu train ho lhailutna ding ho asem ho khu ihet diu ahin. Hita hi lhang um ahin, lhang ho hi avu uva, hita chu leikohom asem uva, lhang apang langkhat a kona apang langkhat a nomtah a jangkei a potdohna ding tunnel ho hi asem un, leikohom asem u ahin. Hiche leikohom semna a hi sun le mi phabep pin na atoh uva, hiche sun a tong ho chu a duty kichai teng le hung pot kit jiuva, nilhah langa ding ho hi lut kit jiuva, hita chu jan a jong hi asun a jan a atoh u ahin. Ahinla hiche atohnauva hi ahung kikhel pet tauva hi, ahung kikhel u tile hen, jingkah lang ho ahung potdoh uva, nilhah lang ho alut jou uva hi, akikah uva hi lei ahung chim e ti ahin. Lei hiche tunnel asemna houva hi lei nipna lah khat, song mot umna lah ho khat na hi asem khahna ho hi, hita chu a tunnel hi ahung chim in, hiche lang a lampi, hiche langa kona potdoh u ahin. Ahinla hichea ahung lutna lang pen u le apotdohna lang pen u hi ahung chim phat na chu hiche leisai ho chun ahuh den in, hiche alut ho chu akikhel a, natong dinga galut ho chun hiche lang jong hi ahin vu thou ahi, hiche lang side khat jong hi avu thou ahin. Ahinla hiche kikah hi kilometer ijat ham khat hi vat nalai ahin, ni le thum lang hi vat nalai ahin. Hiche tobanga ahin vu nau, mi khenkhat natong dinga lut ho aga lut jou chet uva hi, hiche lang jong ahin huh a, hiche lang jong vut vang nalai, avuna ho jong hi vang nailou ahin, hita chu kitang den uve ti hi ahin. Ahile hichea kitang den ho hi, asei dan uva chu mi 41 hi kitang den a hita chu um u ahin. tuni chan geiya hi ni 12 lhinna ahitan, ga hetthei diuva hichea iga ve leu chun amahon jong alim ho jong, animation type ma news a asem hova kona hung kiladoh ahin. Tuni chan geiya hi, ni 12 sung hichea hi um u ahitan, ahile ni 12 sung hi amaho hi ni imacha nel hui lai tai hing u ham tile hilou ahi. Hichea kona hi pipe khat alhun uva, hiche tunnel hi aletna len ahin, lampi sem u hi ahom hi aletna len ahin, ahinla hiche pipe neo khat hi alhun lut uvin, hiche pipe neo khat na chu camera ho jong afit uvin. Hita chu aneh le chah ding ho hi hiche pipe ma kona hi apiuve ti ahin, ahinla hiche pipe ma hi mi kithol lou ahi, hung potdoh theina ding, lut theina ding pipe ahipon, pipe neo ahibouvin. Hita chu dam u ham, damlou ham, ahilouleh, hing nalai u hinam ti vet theina ding pipe, ahilouleh neh le chah ho neocha cha thahlut theina ding, plastic packet ho a thahlut theina ding pipe ho bep ahin, hita chu apehlut uva amaho jong hi tuchan geiya hing nalai u ahi ti ahin, ahinla tuni news ahung kiseina a chu ahile tujan a hi hiche lang side hi akivu vang louva ahile chun jing teng le vang chu kivut vang ding, amaho hichea kitang den ho hi kihuhdoh thei tante ti ahin, 60 meter vel hi, gamla a um nalai ti ahin, ajeh chu hichea hi song, lian tahtah ho jong um ahin, kimoh vuvu jing theilou ahi jeh chu amaho jong hi hiche ngah a chu tua hi kitang den a mun tina hi news ho a jong chu ina mu tei diu ahin, aban le hiche ho hi ahung potdoh doh u le, hospital ho jong ijakai ready san akoi uve ti ahin, mi 41 ahiuvin, hiche mi 41 ho hi abonchauva aumna diu, akijenna diu ho jong hi ijakai ambulance ho jong akoma hi ready sa akoi uva, tuni chan geiya hi ni 12 chan gei um ahitah phat uva chu, adam theina ho jong lhasam ta ding ahilouva ahile boi ding ahitauvin, hijeh a chu alahdoh doh le hin, ambulance a ahin pohdoh diu hiche hospital a kona hi hoitah a ajen dam diu tina ahin. Apolanga jong hi ni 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 thum jouva pat a chu, mi khenkhat hin a inkote ti ding ham ahilouva ahile chulai lah a Maibi Maiba tua, Kol ho Pathen, thempu ho ti ding ahitan, amaho jong hin apolanga hi Pathen ahouvin, hita chu ahin doh theina ding teuva jong hi pan alai ti chu neokhat Uttarakhand langa, India mipite genthei dan ho iga het theina diuva neocha in seiu ahin, CM pa jong hin asun ajan umlouva hi hiche lai muna hi agavil lha jing e ti ho jong hi mu ahi. Ahile tuhin Jammu and Kashmir lang hin seikit u hitin, Jammu and Kashmir lang jong hi boi jing ahin, ajeh chu Pakistan te hin thingnoi ho hi ahin thahlut bebe jing u, ani chenga hi kikaptona um jing ahin, tu chunga jong chu date 19 a patna chu, amaho hiche Pakistan thingnoi ho ahung lut uva, hiche lai mun ho a hi hung um pan u ahi ti ahin. Date 20 ni a chu Indian sepai hon hita chu operation ana bol uva, hiche lai mun ho a thingnoi hung lut thah ho hi suhmang ding, deldoh ding ti ahin, hita chu operation ana bolnauva hi thingnoi, mi ni hi gamla a hi ana kisel uva, post hoitah kisem a, hita chu Indian Army ho operation bol ho hi ana kikappi uvin, hiche kikaptona a hi captain ni athi in, chule adangse hi khat hi havildar khat hi, adangse hi sepai meimei, knight ho, hinalai, a rank nem nalai ahinla captain ni vang hi a rank jong len, captain jong hita mi ni hi ana kaplih uve ti jong hi mu ahi kit in, hiche hi tuni thilsoh ahin, hijeh a chu tuletu a hi Indian government in jong drone ho mangcha a hi nasatah a hiche thingnoi teni hi ahol jing uve ti ahin, khatpa hi kikaptona a hi khat hi ana kaplih uvin, khatpa hi tuchan geiya hi aholna alai u ahin, Hichea news reporter khenkhat in asei be kitna chu ahile, Pakistan gam a kona hi hiche teni supply dinga hi thal le achang ho hi drone a kona supply ahin bol go uvin, hiche chu India hon detect ana bol phat uvin ana kap lha uve ti ho jong hi mu ahin, amani dinga supply hung ho hi amani kom alhun masanga hi Indian sepai hon ana kap lhah pi tauve ti ahin, hijeh a chu amani jong hi thal chang lhasam a chu ana jam u hiding ahin, hijongle apan nau hi, hita chu ambush dan deuh a hi pang uva, mun hoi khat na hi pang u ahi phat na chu Indian sepai ho mi hijat chu ana kap lih thei u ahi ti chu iga het thei na diuva in sei u ahin, tuhin eiho gamsung lang hin sei kit leu hen, eiho gam boina jong hi sot ahitan, lha gup lha sagi lang hi hung lhing tou kigo ahitan, hijeh a chu tua jong hi nasatah a boina um ahin, tuni, sun langa news ihin sei nauva, ihin update nauva, Manipur gamsunga kijen dinga Myanmar PDF mi ni ahungin, hita chu akitongkha ho, JNIMS a hi ahin polut uve ti ahin, hichea jong hi mipin kiphinna ana nei uva nasatah a, hichea Kuki te hin, imusit uve, inoise uve. Hita gal um pet ta, ipi bola keihon kajen dam diu ham, ipi bola eiho hospital a hung lut thei diu ham, mipi ho hin pedoh uvin tia hi nasatah a kiphinna nei ahiuvin, akhenkhat chun tua hi news update kimu dan dungjuia chu ahile, amaho athi tai ti chan geiya jong hi mu ahin, hijongle official tah a kiphonga, ahin vetsahna ho vang chu aum be naipon, hijongle thuguh kijah dan a vang chu amani jong hi ahing dih tapoi, athi tai ti chan geiya jong hi mu ahin, ahinla tuletua vang hi Manipur gamsunga eihon gamtum ithum pen u, separate administration imu pen u jong hi mi tampi vet dinga chu Manipur hi ni a kikhen ahitai ti hi ahin, hijeh a chu alangkhat a hi ivet kit tengle eiho le eiho kikah a jong hi kilhepna tampi aum jin, ahinla ken kasei jing ma banga chu SA idel nauva hi S kimu jou ahitan, A bou hi vat ahitan, hichea hi kichih thei u angaiyin, itiham khat a eihon pan ilah them lou uva ahile hiche A hi ichan diuva hi um ji ahin, hiche A hi bailam chakhat a imu thei u ahin, ahinla eiho hin genthei hahsa ithoh nom lou jeh uva chu amaho noiya ipan pan jeng jeh uva hi tua hi, Meitei CM pa hin panchahna anei jing ahin, video masa langa jong chu kana sei tan, Lamka lang ahin kasepai aume, Kangpokpi Kanggui lang ahin kasepai aume, Moreh lang ahin kasepai aum nalai, abona hi keitoh connectivity kahi nalai ti hi aman center a, athu sei theina pen ahilou va ahile, center in jong henge, Biren government fail ahi naipoi tia ahetna pen hi hiche ahin, hiche aman a government in hiche Kuki chate chenna ho control abol thei tapoi, ahilouleh kijopmatna ima anei tapoi ti hi vang hi ihin semdoh nini uleh eiho a dinga A chu abailamsa imu diu ahi ti ahin, army officer pa hichea Kalita in ana seina a jong hi gave leu chun, ama jong hi, southern side a hi command khat ahin, aman ana seina a chu ahile Eastern, Army commander khat ahin, aman ana seina a chu ahile, ama hin, August lha a jong chu Biren hi ana kimupi ahitan, Manipur situation hi hoitah a study ana bol a, ama tah a hung ahin, lha ni lha thum lang ahung kiboi phat na chu, Meitei ho hin atamjo pi hin Assam Rifle hin Kukite apanpi ti hi Meitei news a chu nasatah a athethang uva, Centre Government chondoh a, Assam Rifle chondoh a, Centre, Force ho akoi hijongle hin koilut dinga hi tepna ana nei uva, thumna ho ana nei uva, hita chu kiphinna ho ana nei u ahin. Hiche kiphinna ana nei jou uva chu, center force adang ho hi ahung lutsah kit u ahin. Hichea ahung lutsah ho jong hi amahon adei kit pouvin, nasatah a kiphinna anei kit u ahin. Hiche phatna chu hiche Lieutenant pa hi, General Lieutenant pa hi hung lutna Biren Singh toh ana kimuto a, aman jong a situation hi ground na hi ahin vetna, hoitah a pan ahin lah ahin, ahin lah jouva hi aman amudoh khat chu ahile, hiche galboina a hi Meitei hon thal 4000 lang aguhdoh u hi nanung muto kah uvin Manipur a chamna kiti hi umponte tia jong hi thuphon anei a, adalhah ahitan. Tuchan geiya jong hi ivetna hile chun ama seima bangbanga hi Meitei mi phalou ho, Arambai ho ahin, ahiloule athingnoi ho ahin, apangkhom uvin, hiche government manchah ho mangcha a hi Kuki chate hi idou ahin, hijeh a chu eihon jong muntin lhangtina ina sap pen u chu ahile, Kukite hi Meitei toh kidou ahitapoi, state government toh kidou ahi tia ina lhangsap pen u chu ahitan, tua hi Meitei ho jong hin state government in itobang manchah anei am, itobang bang manchah hoitah tah anei uvam ti ho chu ahin, hiche ho se chu mangcha a chu tua hi Meitei ho hin a state force ho toh kitho a, nasatah a idou ahi jeh a hi eiho dinga jong thil bai hilou ahin, ahinla hichea hi kaseima banga chu ikichih thei uva ahile chun, gangthei lam pen a center jong hin tuletua iboipi le ikhotona pen khat u chu hiche Meitei hon state force ho le state force a kona thal ana guhdoh ho mangcha a hi Kuki chate hi a engbol e ti hi tuchan geiya jong hi army ho, center force hon jong idinpina pen khat u ahin, hijeh a chu eiho hin chance hoitah tah inei u ahi, ahinla hiche ho hi iman them lou jeh uva ichan ham khat a hi boina ito u ahin, tua jong hi Manipur government, state government hin amaho 11 syllabus ho a jong hi The Kuki kiti, Kuki ho thusim, story, history ho hi suhmang ding agot u ahin, ahinla tua hi doctor pa panlahna jal a eiho thusim jong hi center university ho a jong hi jaota dinga hi thuphon ho jong mu ahi, ti ho jong hi mu ahin, hiche Pathen thilbol thei dan ahiloule Meitei ten lungthim phalou tah a pu a isuhmang got vang uva hi amaho phatlou jeh a hi eiho a dinga hi minthanna cheh cheh hi apun be jing e ti jong chu iga het thei diuva insei u ahin, hiche cheng chu tunia Indian gamsunga mun thum boina ho, ahohse deh ho neokhat iga het thei diu le hoilai lai muna hi tua BJP hon Indian gamsunga vai ahop sunga hi itobang gentheina um a ahiloule itobang bang thilsoh um ham ti ho neocha iga pilvan theina diu le Indian thusoh ho neocha ihet be theina diuva, eiho gamboina ahin, chule Jammu and Kashmir ahin, Uttarakhand ahin, hiche lang ho a boina ho neocha update ihin bol thei ho hiche chan chu ahin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.